5, 4, 3, 2, 1, via! Aspetta! Non ti ho mai preso questa. Brutto cane di Fabio. Io pensavo fossero tre giri, Dio. Quando ho visto che si girava giù.